Come gheto fato a farte cucare? So sfigà. Eh, ghemo capìo, e chi nase sfortunà ghe piove el culo a star sentà. E deso? I me ga convocà doman in diresion a un boto manca 20. Te si na merda. E de quea che spusa de pì? Vien vanti, deso Albino te fa el culo a strise. Risi e bisi! Sto giro te a paghi, Enrico! Eh, no pensavo de metere in pie tuto sto teatrin. E tose dei Spusaverde xe tute rabiae, ndare speuciare da finestra mentre se cambiava dopo a lesion de ginastica. Ma sito fora? No go resistìo. Areo qua. Ga ciapà fogo da solo, no lo go gnanca tocà. Te lo ghè vardà storto? El se scalda subito sto oseo, xe un oseo ciosoto. No me pare, a ghe go anca soriso. Certo che come te te movi te pesti na merda, ti. Eh, e de quee che spusa de pì.